Mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 12, mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2022. Tũtalĩte masaa mavũthũ nĩ kana Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kwĩthĩwa aithw'a kĩthitũ na kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Kyathĩ kĩla kĩthĩwa kĩtwaĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtũkombanĩsye maũvoo makonetye kyathĩ kĩĩ, o ũndũ ũmwe na maũvoo angĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Katwamba kũnengeleela ila tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũkomana na Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Yo nĩ maũndũ meva William Ruto ũnesĩlile nginya atw'ĩke mũsumbĩ? Twĩ na livoti yĩ mwanya kũkonĩa savalĩ yake ya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Mĩvango ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kwa Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kũthela kĩwanzanĩ kya Kasarani. Na mũmanyĩw'a wa sukulu wa Ndalũnĩ ũla wĩ wodi ya Kyometha na Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua kwĩkĩwa mbĩnĩ na ikonanw'a na kũaa mũmanyĩw'a ũngĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ti ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Lilikana ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla YouTube page, channel kitũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Na twĩambĩa maũvoo nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana kwĩ ũnĩ wa kelĩ akanengeleanĩlya ũtongoi kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwa Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto, ũla ũkaĩthw'a kĩthitũ kwĩ ũnĩ na kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kĩmbithĩ na Ruto mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩngĩ Kenyatta nĩwatũngĩa mũvea onthe ala manamũkwatie mbau nthĩnĩ wa ũtongoi wake wa myaka 10. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Vatialĩte masaa mavũthũ mũsumbĩ wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta anenganĩlye mĩio ya wĩa kũla kwĩ mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto kũtwaĩĩsya ũtongoi wa nthĩ ĩĩ. Yu Uhuru nake nĩwanengana ũneeni wake wa mũthya kũla kwĩ Akenya mbee wake kũthyũmũĩa wĩa. Uhuru, ũla waneena na ene nthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma voma nene ya serikali, nĩwatũmĩa mwanya ũsu kũtavya Akenya kĩla ũtonyie ũvikĩĩa myaka ĩsu 10 manamũnengete ta mũsumbĩ wa Kenya. On my part, as head of state and government, I hand over leadership of a nation that has undergone consequential transformation over the last decade in every aspect of our national life. With the mandate you bestowed upon me, my administration, together we have fostered an integrated devolution as a way of life in our country. Uhuru nĩwakathĩa mũno ũnyanya wa nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza ta nzĩa ĩmwe ya kũtwaĩĩsya ũkwati wa nthĩ ĩĩ, aiweta kĩĩ kĩnavikie nũndũ wa ũtongoi wake mwaĩlu. Nĩwatũmĩe ĩvuso yĩu kũkathĩa maũndũ ma mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsũa vaa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wake, aiweta kĩĩ ta kĩnatumie nthĩ ya Kenya ĩtambũlĩkana nĩ nthĩ nima na kũnengwa ndaĩa. Nĩwakathie mũno serikali yake aiweta nĩnatambũie mũno ũtongoi wa aka, vala ũnatonyie kũsakũa amwe ma aka kwĩtha me maminista serikalini wake. Uhuru ndanatie ĩtina kũkathĩa ũtongoi wa mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa mũtũtia Mwai Kibaki kwa kũseũvya malelũ. Ayasya ũsilĩlo nũnatonyie kũseũvya ũasa wa kĩlomita 11,500 ta nzĩa ĩmwe ya kũthanthasya viasala va Kenya. We also turned a number of challenges that we inherited and those that emerged during our tenure into areas of opportunity for a better Kenya. The baton we received from the late President Mwai Kibaki was carried through. We built on his legacy and indeed on those of the previous two administrations in every area of public life. We built on the late President Daniel Arap Moi's love for education that was further built upon as free primary education by President Mwai Kibaki, and with the mandate that you gave me, we institutionalized free secondary education, thus heralding a 100% transition from primary to secondary education. To further enhance the competitiveness of our workforce, We have placed the nation on a pathway to competency-based curriculum, which institutionalizes a system that seeks to nurture creativity and innovation. Nĩwaweta ĩngĩ silikalĩ yake nĩyatatie ũndũ vatonyeka ũthengeesya mwene nthĩ na ũthũkũmi wa silikalĩ na kũete Huduma Center, ĩla kwa oyu ĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma vata. Nĩwasyoka ĩngĩ aweta ta manatetheeisye maũndũ ma ũtangaasi vaa Kenya kwĩsĩla kũnengana license kwĩ nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo kuma TV 14 mbaka yu ivikĩte 130, na redio kuma 130 mbaka yu ivikĩte 204. Aiweta kũu ta nzĩa ĩmwe ya kũete mwene nthĩ kyeninĩ. Nĩwakathĩa Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto aimũkũlya kũtwaĩĩsya Kenya na mbee ũndũ vaĩlĩte na kũsũvĩa kĩla Mũkenya ũla ũnamũkũnĩe kura na ũla ũtanamũkũnĩa, vala aiminũkĩlya wendea nthĩ ya Kenya ũseo na mũuo wa kũtũa. So, fellow Kenyans, tomorrow's inauguration, the last step in a process of electioneering, is a moment for us to come together as one people to pursue the promise of Kenya as destined by God. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina wa kũlika ũtetinĩ mwakanĩ wa 1992 ungu wa amũika na KANU, Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto nĩwambatie ndeveni kĩvathũkany'o sya kĩũtongoi nginya esa kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Kwĩ mwakanĩ wa 2018, ũtongoi wake nĩwekombililwe nĩ mawĩsĩlo momũ ĩtina wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũkwatĩanĩa na Raila Odinga na kũvikĩĩa avena amwe ma maũndũ ala waũngamĩe ateo aema ũkw'a ngoo nzikayonĩ syake sya kũkitĩa ũsumbĩ. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwaathiana savalĩ ĩĩ ya William Ruto na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ĩkundo ya mũthya mũtwaanonĩ wa Ruto wa myaka 10 ya silikalĩ ya Jubilee ũsumbĩnĩ wa President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto. Protect and defend this constitution of Kenya. Ũla yu nĩwe mũsumbĩ mũsakũe ĩvaniwe kũthalĩkw'a kwĩ ũnĩ, Ruto ayĩthw'a kĩthitũ kwoseleela ũsumbĩ iatũnĩ sya President Kenyatta ĩtina wa savalĩ ndaasa ũmanthinĩ wa kĩvĩla kĩĩ kwa ĩvinda yake ya mbee. Savalĩ ya Ruto kwĩanĩĩsya ndoto ĩĩ ya kĩhistolia nĩ ĩmwe ĩnausũe iĩma na ndumo kauta. Ngethi ya handshake katĩkatĩ wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa Azimio Raila Odinga mwakanĩ wa 2018 nĩyo kĩtuĩ kĩnene kya ivathũkany'o sya mbee vyũ na mũsumbĩ wĩnũkĩte, aiweta ya mũkuthũ ya ũthũkũminĩ wa silikalĩ. Mĩkwa ithangany'o katĩkatĩ wa President Kenyatta na Ruto ĩnongelelwe mwaki nĩ ũteti wa kũlũla katiba kwĩsĩla livoti mwanya ya BBI, na ĩla Ruto aimĩlĩana nayo waweta yatũmĩawa nĩ President Kenyatta kũmanthĩa andũ ana myanya ya ũtongoi silikalĩ nene vandũ va kũmathũkũma ene nthĩ. Viongozi wenzangu, tuwache kusumbua rais. Rais amechaguliwa ili tuweze kupanga maendeleo na kusimamia maendeleo ya Wakenya milioni 45. Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA? Kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana. No. Kumanwa na ivathũkany'o ii, anyanya ma Ruto silikalĩnĩ ya Jubilee taamunĩ ũũ wa kelĩ mavutwa wĩa. Maminista Rashid Chesa, o ũndũ ũmwe na ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mwangi Kiunjuri, ĩseso ta yĩĩ ya kũtuta nyũmba ya Jubilee yatũmĩwa anyanya ma Ruto myanyanĩ mĩnene ya ũtongoi wa mbunge ya katĩ na Senate, o ũndũ ũmwe na ene ivĩla kamitinĩ sya mbunge ii syelĩ ala mavikie na kũvetangwa myanyanĩ ĩsu. President Kenyatta aiweta ĩtambya yĩĩ yoosiwe no kana kũĩkĩĩthya vai na maũkwamu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Jubilee, aiweta anyanya ma Ruto maĩ maendie vyũ ũtetinĩ. BBI is just a dream deferred. One day, someday, it will happen. The least we expect from the promoters of the BBI nonsense is for them to own up and apologize to the people of Kenya. Nĩ ĩtina wa koti kũũngamya ũteti wa rege wa BBI mwakanĩ mũvĩtu, nĩvo ĩndĩ ũteti mweũ wa ngwatanĩo ya Azimio ũnambĩĩe ũtelevanĩ wa Raila Odinga. Ĩtina nake President Uhuru Kenyatta ena kyama kyake kya Jubilee meyumĩlya ũtheinĩ na kũtangaasa kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa Raila Odinga vandũ va mũnini wake wa mũsumbĩ wa myaka 10, William Ruto. Ruto ĩvindanĩ yĩĩ yonthe aĩ akasolile na keanĩa kwĩsĩla kyama kyeũ kya UDA. aandĩkĩthya na kũmathamĩĩsya anyanya make onthe, ayumbe, maseneta o na mangavana ala mathĩnĩtw'e mũno nthĩnĩ wa Jubilee onthe amaete nthĩnĩ wa UDA, na ĩtina atangaasa we mwene kũkitya kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa tikiti wa kyama kĩĩ kyeũ. We will not bow to you. We will not worship you. We worship the living God in heaven. We worship no human being. Kampeini sya Ruto inaĩ na mũsukumo mũito. Ngalĩko ĩmwe, ve ala manamwendaa kũtia wĩa wake ta mũnini wa mũsumbĩ no kana avikĩĩe kwĩkony'a na ũteti, ũthuthyo ũla we mwene ũtaneũatĩĩa. Ve o na ĩvinda maovisa make ma ũseseei ma GSU mavikie na kũkũanyw'a na kũetewa angĩ eũ ma AP. Kũlea kũkethw'a nĩ President, o na kana kũtambũa o kwa vanini mbũmbanonĩ nene na masikũkũnĩ ma nthĩ. Ateo ii syonthe ineũngamya ndoto yake ya kũtatĩthya masemba aa ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wale wanaoshughulika na mambo ya vyeo na mamlaka na askari, mimi sitakuwa na nafasi ya kujibizana na nyinyi, kwa sababu mimi, I am busy. Okay, bro. Pongezi tena. You'll tell them, eh? Yeah, I will. Ndatĩkanĩ sya mũthya mũthya sya kampeini, President Kenyatta na maminista make anene ta Fred Matiang'i manaĩ manambĩĩa kuma ngala maimũkima ngũmĩ kauta sya ũteti mũnini wa President William Ruto, ateo nake Ruto akũa mbwa na kũtũngĩthya President ĩmwe kwa ĩmwe na ndeto mbyũ vate kũkĩa. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema, "Ulizeni yule." Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? I am a man on a mission. I have no space to retreat, and I don't have the luxury to surrender. Ũnyuvaninĩ ũũ, kula mbingĩ ũsindinĩ wa Ruto iyuma kwa akũni ma kula ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ mũsyĩ kwa President Uhuru Kenyatta na ala manamũkũnĩie kula na kũsakũa ateti aingĩ ungu wa kyama kĩĩ kyeũ kya mũnini wa President, mũsumbĩ mũsakũe wa oyu Doctor William Ruto kya UDA. Na kĩtuminĩ kĩu, kũmũvindĩthya vyũ mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga, President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta na ateti aingĩ ala matanaĩkĩĩa no aũngame na savalĩ ya mbee na kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. My election opens possibilities for all our children, irrespective of their background, irrespective of where they come from, irrespective of their financial status. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mĩvango ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩthw'a kĩthitũ kwa Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩyathela kwĩ ũmũnthĩ. Kyathĩ kĩĩ kĩkatwaĩĩw'a kwambĩĩa mwendo wa saa 4 kwĩ ũnĩ wa kelĩ, vala Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũkethĩwa ainengeleanĩlya ũtongoi wa kĩ-ũsumbĩ kana kwa mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya, Josephat Mũsyĩmi na maũvoo aa. Yu mĩvango yonthe nĩ mbangĩthye vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium, nũndũ wa ĩseso ya mũthenyanĩ wa ũnĩ kwondũ wa kũmwĩthya kĩthitũ mũsumbĩ mũnyuve Ndakĩtalĩ William Samoei Ruto. Nzeve nĩ ngwate nesa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ maovisa ma volisi na ala mevangĩte nesa kwondũ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩ vata kya kũnenganĩlw'a ũtongoi kuma kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũthi kwĩ Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto, ĩseso yĩla yeethĩiwe ĩngĩ mwakanĩ wa 2013 kuma kwĩ ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ na mũtũtia Mwai Kibaki. Yu metho ma ene nthĩ na nthĩ sya nza me vaa Kenya kũkũsĩĩa ĩseso yĩĩ ya kũĩthw'a kĩthitũ na kũnengeneanĩlw'a ũtongoi kwĩ Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto, ũla ũnũtongoesya nthĩ ya Kenya vandũ va myaka 5 yũkĩte. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Ndongoi sya kyama kya kĩũteti kya Justice and Freedom Party itongoew'e nĩ Justus Juma nĩsyaelesya kũleana kwoo na ĩtambya ya silikalĩ mweũ wa Ruto kwa kĩla meũweta kana ngalĩko ya Kenya Kwanza nĩyĩendeeye na kũtũmĩa ĩvuso ya kwenda kwĩka ũndũ mekwenda mbungenĩ kwa kũmathooa ateti. Maineena mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmenda Akenya mavingũe metho kwa kĩla meũweta ta mawatho ma ũvũngũ ala Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto ũnanenganĩte kwĩ vo kwathana kũthũkũma na ngalĩko ya ũlei, vala aingĩ matũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya kũvata isese sya maũvoo sya kĩene kũtangaasa ĩmwe kwa ĩmwe kyathĩ kya kũĩthw'a kĩthitũ kwĩ ũnĩ. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Vatialĩte masaa mavũthũ Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Samoei Ruto kũĩthw'a kĩthitũ, ndongoi sya kyama kya Freedom Party of Kenya nĩkĩthĩiwe na ũneenany'a wa mbee na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi mũkaawanĩ ũmwe. Ndongoi ii syĩmũkatha Ruto kwa kũsakũa ta mũsumbĩ, ĩndĩ mavuva ngũli ĩũlũ wa syĩndũ imwe ila mendaa Akenya methe meyũmbanĩtye, nũndũ amwe ma mawatho ma Ruto yu nĩmambĩĩisye ũtw'ĩka kĩvelenge. In appointment of CSs and other government appointees, this is the time to see true hustlers. I would love to see a mama mboga in that cabinet this time. Not dynasty or political tumbocrats who are crossing all over to get to the parliament. I think this is the first time we are looking forward to an hustlers government. I want to see a mkokoteni guy in that cabinet. I would like to see mama mboga in that cabinet. I need to see true hustlers. Failure to which, they were peddling propagandas, and Kenya, we are going to hold them accountable. Matongoew'e nĩ Justus Juma, ndongoi ya kyama kĩĩ, mbee nĩmatũmĩa ndeto ya Kĩsũngũ ĩla ĩsĩkanĩe ta state capture, na ĩla nĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza ĩnatũlaa mũtĩ silikalĩ ũla umĩte, na vaa state capture ĩkyonany'a kũtũmĩa kwa vinya kwa andũ ala me silikalĩnĩ kana kũtũmĩa vinya wa kĩsilikalĩ kwa andũ ala me silikalĩnĩ nĩ kenda kũunĩka na syĩndũ kauta. Kyama kĩĩ kya Freedom Party of Kenya nĩkyaweta kana silikalĩ wa Ruto nũtonyetha new'o wĩ na state capture ĩla yĩ ũlangũ walianĩlya na silikalĩ ũla umĩte, kũthooa kwa syama sya kĩũteti, kũaa ateti ala mate kyama. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ũũ nĩ mũvango wa Ruto wa kwenda silikalĩ wake wĩke ũndũ ũkwenda ũteũvingwa, na vala matũla mũtĩ ĩtambya yĩĩ. Makĩtinĩa ĩũlũ wa makamishena ana ma nzama ya IEBC ala maendie ũvathũkanu na mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Wafula Chebukati, nĩmaweta kana Ruto na silikalĩ wake mena mũvango wa kwenda kũmang'uthũla kwĩsĩla vala ve mbunge na mayĩta makamishena angĩ ala makamatũmĩa kwondũ wa ũsakũani wa 2027. From objective perspective, proper introspection must be done to ensure that the future of our election is secured by the queries we make today and demands we push for tomorrow. Nobody runs away from their mistakes if they want to see change. This push over it, and that is why 2017, 207, and it keep, just get over it. Kavindanĩ kau, mũnene wa ĩkundi ya kĩmĩao vaa Kenya ĩla ĩsĩkanĩe ta LSK kana Law Society of Kenya, Eric Theuri, nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo nĩwenda silikalĩ wa Ruto wĩyove kavyũ kũlĩ kũkitana na ũlũsani, akĩweta kana silikalĩ ũla umĩte ndũnokitana na ũlũsani ũndũ vaĩlĩte, ĩndĩ ũnokitana ala meũleana naw'o kĩ-mawoni kwa kũmailĩĩla nĩ alũsani. And that is why we urge the incoming government that as it takes over the reins of power, it should avoid misusing the investigative agencies in a partisan war in the guise of the fight against corruption. We want a competent fight, we want a thorough fight, and we want a fight that is neutral and that no one would be above the law. Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto ekwatiwa kũĩthw'a kĩthitũ masaa ma ũtala kuma yu nĩ mũsili mũnene wa makoani vaa Kenya, Mwandu Martha Koome, na vala silikalĩ wake ũkwoselela ũtongoi kuma vala ve mũsumbĩ ũla ũendete, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kwa ĩvinda ya myaka 10 nthĩnĩ wa ũtongoi wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, amwe ma mathĩna makonetye mwene nthĩ nĩmavikĩie kũthĩnĩkĩwa ateo kumana na itulumo kauta kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya, maũndũ mavikĩĩa kũalyũka, na ĩngĩ kĩla kĩonekaa ta kĩnavĩngĩĩsye ũthũkũmi na mwene nthĩ nake avinyĩĩka. Yu metho onthe melekele kwĩ mũsumbĩ mweũ ũla ũkwĩthw'a kĩthitũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, William Ruto, kwona ũndũ kũthĩnĩkĩa amwe ma mathĩna me, kana yĩvo ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Ilungu 10 ya ũtongoi wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ũla ũkwĩkwatĩw'a kũthyũmũĩa wĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnene kũmwathũkĩa Mũsumbĩ Mũsakũe William Ruto kwoseleela na ũtongoi wa nthĩ ĩno. Maũndũ maingĩ methĩĩtwe matwaĩw'e o nesa, ĩndĩ maũndũ ma kĩũkwati meoneka mavĩngĩĩsĩkie mũno kumana na itumi kĩvathũkany'o. Na kya mbee kĩnene kĩla kĩthĩĩtwe kĩiwetwa ta ũkũno ũla umaniwe na ĩkua ya corona na ĩla yakwatie nthĩ ĩno ya Kenya. Nake mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kura nĩwe ũvĩngĩĩsĩkĩte mũno kumana na thĩna ũũ wĩkumbĩlĩte nthĩ ya Kenya, na ethĩĩtwe aikavĩa mũsumbĩ kũvikĩa na ũlũnga maũndũ, ĩndĩ amwe kũvikĩa na ũlũngwa na angĩ kũemela. Na yu wendi mũnene wa mwene nthĩ nĩ mũsumbĩ ũla ũkwĩthĩwa ayoseleela ũtongoi mũthenyanĩ wa ũnĩ kũalyũla maũndũ, o vamwe na kũtheesya maũndũ ma kĩũkwati. Vailikanwa kana mũsumbĩ ũmũsakũe William Ruto ethĩĩtwe ayathana maũndũ ta aya. Na ĩndĩ wendi wa mwene nthĩ naw'o ethĩwa ũkavikĩĩa na kwĩanĩw'a, ũkeethĩwa wĩ ũtanu mũnene kwĩ mũkũni wa kura. Tũnethĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na kwaumĩla mawau maingĩ, na weethĩa uchumi wa nthĩ nĩwathũka. Uchumi wa nthĩ itũ ya Kenya nĩwathũkie nũndũ syĩndũ syonthe nĩsyambatie, na ngarama ya syĩndũ isu yĩ ĩũlũ. Tũlilikana ĩvinda ya President Kibaki, mota itũ ũtwaa nowe watũtetheeisye, na nĩwe watumie twĩthĩwa na mawĩa ta aa, nĩ kenda wĩthĩe nũtonya ũtũtethya. Ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ ũkũnĩkĩte mũno nĩ maũndũnĩ ma ũkui, kwĩw'a kwaĩlĩlw'a malelũ, na ĩngĩ nao mathooa ma mauta kũvikĩĩa na kwambata, na ala makũnĩthĩtye kana kwonzethya ngalĩkonĩ ya ũkui, o ĩla ndĩvi sya ngalĩ nasyo italea kwambata kuma isionĩ imwe kũthi isionĩ ingĩ, na mũno mũno mwakanĩ ũũ vala mathooa ma mauta mavikĩe na ũkũsĩ wa kwambata o kavinda kũthi kala kangĩ. Nyie nĩthũkũmaa na ngalĩ sya kuma Tala kũthi Mwala, na tũendee na kũũmĩa mũno nĩ kũthooa mauta. Kwoou, nũndũ mauta nĩ mambatu mũno, twĩthũkũma o vathei, lelũ wĩ mũthũku wa kuma Kangundo kũi Mwala, ndũtemawa, ona ndwĩsĩlĩka, kwoou ũkui wĩ na thĩna mũno. Mauta nana nĩmanang'aĩie na 150. Na kĩkĩ na mũndũ ũla ũkuaa na silingi 100, enda kwanza wĩthĩe no twenda ũmũola. Yu twambeew'a, yu twaũmĩka. Kĩla mwene nthĩ ũkwenda mũno nĩ ũthyũ mwaũ na kũveta maũndũ ala methĩĩtwe vo na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩla mũthenya kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana mayetelete kwĩsa ũsyoka na ĩtina, na kĩla mekwenda nĩ kũkwata ũnĩ mũseo. Na tũisisya mbee, nũndũ tũyĩsĩ ũnĩ kwĩtha kũilyĩ ata, tũisyei mbee. Ĩvinda ya ĩtina, nĩtũnatũmĩiwe naĩ, nĩtũnatũmĩiwe naĩ, na yĩĩ tũyenda ũtũmĩwa naĩ. Yĩĩ twenda ũngama na ũu, yĩĩ twenda ũngama nesa, tũmanye nĩ kyaũ tũendete va. Tũsisye ũnĩ witũ, nũndũ twĩ o na syana. Masomo namo me ma vata na maũndũ ma kĩũkwati mekalĩle asyai aingĩ na ala meũsomethya amanyĩw'a. Metho aingĩ nĩmatũmĩtwe kwĩ mũsumbĩ ũũ kwĩthĩwa ayĩthw'a kĩthitũ kya ũthũkũmi kũlũnga maũndũ ma kĩsomo. Kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ onthe na ala me na ũkwati mũnini namo nĩmavikĩa na ũkwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte vate kũvinyĩĩka. Nĩtũnthamaw'a mũno, uchumi wĩ ĩũlũ, na twĩ na syana syenda kũya sithi sukulu, na nĩseng'a ndyĩw'a atĩĩ, sukulu ĩ sya mana, mwĩtũnyanasya ngithendĩ, no mũtũtheesya syĩndũ. Mauta lita 1 uma 330, twĩkenda thĩva? Kwitũ kwĩ na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ kuma vaa Tala nginya Katuanya twĩvĩthya 150 fare. Kĩla ene nthĩ amendekethya na mũno kwĩ atongoi maĩlembete Ũkamba nĩ kũtũngĩanĩa vinya kana kũthengeea vaa ve muutĩa wa mũsumbĩ ũla ũkwĩthĩwa aithw'a kĩthitũ, na mũno mũno kwondũ wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba kũmĩkĩa silikalĩnĩ na kũmĩtetheesya kũkwata maendeeo ũte na kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei vala mbaĩ ya Mũkamba ĩtatonya kũtethekea kana kũvĩtwa nĩ maendeeo. Nĩenda ũweta kana siasa nĩ about negotiation, take and give. Akamba nĩtũkũendeea na kũũmĩa twatiwa twetha twĩ nza wa silikalĩ ĩsu yũkĩte. Kwoou maende meke negotiation nĩ andũ ala meũmũ advise. Masisye mamũ advise nesa tũikatiwe nza nũndũ tũendee na kũũmĩa. Kũu kwitũ kũyĩthaa maendeeo nũndũ twĩkalaa nza wa silikalĩ. Asisye mamũ advise nesa twĩthe nthĩnĩ wa silikalĩ, tũseũvĩw'e malelũ, tũtovoewe syĩw'ũ, nũndũ kũu kwĩ thĩna wa syĩw'ũ. na ũiiti wĩnthe wĩ mũseo. Asisye matũthũkũme nesa, na nĩ kana ene nthĩ maeke kũũmĩa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mĩvango ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kwa ngavana mũsakũe kaũntĩnĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwĩ Wakana tũendete wa matukũ 15 nĩyĩendeeye. Nassir vamwe na mũnini wake Francis Soya meikwatĩw'a kwĩthwa kĩthitũ kĩsionĩ kya Mama Ngina Waterfront, vala nzama ĩla ĩkũmbanĩ kyathĩ kĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũnene wa athũkũmi kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa, Joab Tumbo, yaweta kana magavana kĩvathũkany'o nĩmavanĩĩwe kũvika kyathĩnĩ kĩu. Angelina Musee nũkũelesya mbeange. Komitii ya kũmbany'a kyathĩ kya kũmũĩthya kĩthitũ ngavana mũsakũe wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ĩtongoew'e nĩ Joab Tumbo, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa athũkũmi ma kaunti ya Mombasa, nĩwaelesya kana maũndũ onthe nĩmaĩlĩtw'e kavindanĩ kala meethĩwa maithũima kĩwanza kya Mama Ngina Waterfront, vala Nassir na mũnini wake Francis Thoya makaavĩthw'a Wakana wa matukũ 15. We want to take this opportunity to invite watu wote wa Mombasa na hata wa Kenya ambao wanaweza kufika hapa wapate kujionea ni mambo gani ambayo yanafanyika Mombasa katika hali ya kumwapisha gavana mpya anaingia, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir na naibu wake, ili ndio sasa serikali yetu itengenezwe upya, tuanze kazi ya kuhudumia wakazi wa Mombasa. Kũavĩthw'a kwa Nassir kũnaseleisw'e nĩ kumana na kũkũĩswa kwa ũnyuvani wa ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na Kakamega. Tumbo nĩwaelesya kana magavana onthe ma kaunti 47 na anini moo nĩmakwĩkwatĩw'a kũvika kyathĩnĩ kĩu, o vamwe na maovisaa kĩvathũkany'o kuma selikalĩnĩ. This event, we look forward to as being one of the biggest in the country, not in terms of expenditure, but in terms of output. Because again, during that same time, we'll have a number of delegations in the country, in the county of Mombasa. All the governors and deputies will be here for an induction. All the public service boards are also going to be here. And of course, the entire Mombasa will be attending this very wonderful occasion on the 15th from 8 o'clock in the morning to 2 p.m. in the afternoon. Ekali 2,500 kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwĩkwatĩw'a kũvika kyathĩnĩ kĩu, na kĩla kĩkambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 8 sya mũthenya. So, as part of the inauguration subcommittee, we are tasked with having the event in a place that wananchi can come. So we chose Mama Ngina Avenue, and we have the coordinator with us. We wrote to him a letter and he has allowed us to use this place. So we expect to get around 2,500 wananchi, but of course, if we can get more, the better. So allow me to ask the people of Mombasa to join us on Thursday to welcome our new governor here, where we'll be inaugurating him. Kavindanĩ kau, County Commissioner wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, John Otieno, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ ma ũseseei, nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ala makavika kyathĩnĩ kĩu ũseseei wa kwĩana. We want to assure the members of the public that security arrangements are in place and Mombasa will continue being secure. I want to thank them for being peaceful during the elections and even after the elections. And this is the Mombasa that we want. And we will continue with members of the security and members of the public to ensure that the Mombasa is secure and peaceful, so that we can be able to embark on development programs. And that is the in thing. We only look forward in terms of development. We support the government so that the government achieves its agenda. Nasir nĩwe wasindie kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa Mombasa ũnyuvaninĩ wa matukũ 29 mwainĩ mũvĩtu, na vala wasindanaa na ateti angĩ mũonza. Kavindanĩ kau, Nasir nĩwaumya wĩtano kwĩ magavana onthe kauntinĩ 47 mavikĩe kũthĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi moo kwĩsĩla kwĩ bodi ya ũthũkũmi wa kaunti kĩlelonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi wa selikalĩ sya kaunti. It is important, as much as every single person had their own ways, different political views, different preferred candidates. It is now time to say, let bygones be bygones, and the people of the various counties have made their decision, and it is time for us to now put our heads together so that we can be able to deliver. So it is important, as and when you're talking to the different employees, that elections are now gone. Now it is an issue of service delivery. We have a county integrated development plan that we have to be able to launch. We expect that our manifestos, our ideas, our focus, our service delivery to the great people of Mombasa, and I'm sure this applies to the different governors as well in every part of the country. Ũu wooka kavindanĩ kala Nasir ekomanĩte na athũkũmi ma ene nthĩ kũneenanĩsya maũndũ ma kũete maendeeo isionĩ, na vala ene ivĩla ma bodi ya ũthũkũmi wa ene nthĩ kuma kauntinĩ syonthe 47 mevikĩte kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana mũmanyĩw'a ũmwe wa sukulu wa sekondalĩ wa Ndalũnĩ, ũla wĩ wodi ya Kyome Thaana, Mwingĩ ũtholonĩ wa sua, nĩweekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi aikonanw'a na kũaa mũmanyĩw'a ũngĩ sukulunĩ ũsu. Kwĩanana na OCPD wa Mwingĩ ũtholonĩ wa sua, Kazungu Charo, nĩ kana amanyĩw'a aa elĩ meĩkwete kũkita vala ũmwe wakũnwa atiwa nĩ thayũ, na mwĩsilĩlwa kwa oyu avingĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mĩgwanĩ. Ũkunĩkĩli ũendeeyete. Lina Mũsangi na maũvoo aa mbeange. Mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 1 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ndalũnĩ, ũla wĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩwamũvũa na kũmumya thayũ mũmanyĩw'a mwenzake wa kĩlasi kĩĩ kya Form 1. Akũĩkĩĩthya maũvoo aa, OCPD wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua Kazungu Charo nĩwaelesya kana mũmanyĩw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Josephat Mũnyoki nũvoiw'e na kwasya fahamu, na kavindanĩ kaa esembetwe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nũtiiwe nĩ thayũ. Tokea kwamba watoto wawili ambao wote ni Form 1 waliweza kupigana. Mmoja kwa jina la Josephat Munyoki ambaye ana umri wa miaka 17 aliweza kupoteza fahamu. Alikimbishwa hospitali ya Mwingi, lakini bahati mbaya kijana huyo aliaga. Kazungu yu nĩwaelesya kĩsese kĩĩ kana mwĩsilĩlw'a wa kĩko kĩĩ nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ na asiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mĩuanĩ maendee na ũkunĩkĩli mbeange. Tumeweza kumkamata. Saa hii tukiongea na ninyi ni kwamba yupo korokoroni mwetu. Tunaendelea kumhoji zaidi tuweze kujua ni nini haswa kilichosababisha wao wawili kupigana. Kya ũsengy'a nĩ kana sukulu ũũ na ũla wĩna mbee wa syana 127 na alimũ kauta, nĩ kana we na maovisaa make maĩ naelewa ũndũ kĩko kĩĩ kĩkĩkie, vate mũndũ o na ũmwe kũtanĩa kaũ ũũ. Ndaluni Secondary Schools iko na wanafunzi zaidi ya 127. Then kuna swali tunajiuliza, ilikuwa kwaje watoto wawili wapigane mpaka kufikia kiwango cha mwingine kupotezwa fahamu? Wanafunzi walikuwa wapi wale wengine? Walimu walikuwa wapi? So hapo tumehusisha idara yetu ya DCI, DCIO tumemkabidhi kesi hiyo aifuatilie kwa uzito unaostahili, kusudi tuweze kujua haswa ni kitu gani kilitendeka ambacho kilisababisha kifo cha mmoja wa mwanafunzi wetu katika shule hiyo. Sisi tumeripotiwa kifo, lakini the actual incident ambayo ilifanyika kwa shule was not reported to the police. Lakini sawa, tutaifuatilia na niko na imani kwamba tutapata jibu. Kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma maseneta kuma kaunti sya kĩsũanĩ nĩmeyumĩlya na kũelesya kĩla kĩnatumie makwata mbau ũla ũnaĩ ngavana wa Kilifi, Amason Kingi, kũtw'ĩka spika wa mbunge ya Senate. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, matongoew'e nĩ Stewart Madzayo wa Kilifi na Mohamed Faki wa Mombasa, ala malanyuviwe na kyama kya ODM, nĩmaweta kana kĩtumi kĩnene kya ũmũkwata mbau nĩ kwĩthĩwa aumĩte ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na nĩmesĩ ũthũkũmi wake mũseo. Angelina Mose nũkũelesya. Seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, na ũla wa kaunti ya Kilifi, Stewart Madzayo, na ala nĩ ma kyama kya ODM nĩmaelesya kana nĩmanamũkwatie mbau ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kilifi, Amason Jeffa Kingi, kũkitĩa kĩvĩla kya ũspika wa Senate nĩkwĩthĩwa nĩ ndongoi kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Na natakana kuhudumu bila ya mapendeleo wala bila ya kulalia upande wowote katika bunge lile. Wale ambao walimchagua, wale ambao hawakumchagua, wote watakuwa ni spika wao. Kwa hivyo sisi tuliunga mkono kwa sababu hiyo, kwa sababu tunajua atatumikia bunge la Senate na nchi kama mtu ambaye amechaguliwa na watu wote katika Jamhuri ya Kenya. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo nĩwaelesya kana ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kumĩa kĩng'ang'anĩonĩ kĩu na ũla ũnaĩlĩte kũkitĩa mwanya ũsu kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka, nĩmanoonie vena vata wa kũmũkwata mbau Kingi. Kama mnavyoelewa, mimi nilikuwa nawania kiti cha deputy speaker, naibu wa speaker, lakini hatimaye kulitokea vitu fulani fulani ambavyo vilifanya ya kwamba sisi wawili, mimi nikiwa kama naibu wa spika na mwenzangu ambaye ni principal wetu katika chama cha Wiper, ambaye alikuwa yuko katika chama cha Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye ni wakili mkubwa katika nchi yetu ya Kenya, yeye alikuwa anawania kiti cha uspika. Yaliyokuwa ndani ya bunge siku hiyo yalitendeka, bunge la Senate, na tuliwahi kusikia tu asubuhi ya kwamba yeye ameng'atuka kwenye kile kinyang'anyiro cha kile kiti cha uspika, na hatimaye sasa ikawa hakuna mtu ambaye anasimamia kiti cha uspika kwa upande wa Azimio. O na ũu wĩ vo, Faki nĩwaelesya kana Kingi ena ũtonyi wa ũthũkũmi mwaĩlu, na kana kwĩthĩwa e loya na kwĩthĩwa anathũkũmie ekali ma kaunti ya Kilifi kwa kĩlungu kya myaka 10, ena ũtũĩka wa kwĩthĩwa spika wa mbunge ya Senate. Kuhusiana na uchaguzi wa Kingi ni kwamba sisi kama maseneta wa Pwani tulimuunga mkono His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka kama candidate wetu wa kiti cha Senate, cha speaker wa Senate katika Azimio. Na Mheshimiwa Madzayo, licha ya kwamba Kingi alikuwa anatoka katika kaunti yake, alikuwa yuko tayari kumpinga na kusimama kidete kuhakikisha kwamba Stephen Kalonzo Musyoka amechaguliwa kama speaker wa Senate na yeye amechaguliwa kama naibu wake. Lakini Mheshimiwa Kalonzo alipojiondoa na baada ya kufanya yale ambayo tulifanya ili kupinga uchaguzi usiendelee, Baadhi ya maseneta wenzetu waliondoka katika bunge, na sisi ambao tulikuwa tunatoka pwani tukaona kwamba hatuna haja ya kuondoka kwa sababu kulingana na siasa za kijimbo sasa, kwa sababu tumekwenda katika siasa za kitaifa, hatukuweza kufaulu. Tukasema kwamba lazima tuunge mkono mtu wetu ambaye anatoka katika jimbo letu, ili tuhakikishe kwamba yeye pia ameweza kupata nafasi ya kuhudumia Wakenya. Nĩmaelesye kana mena mũĩkĩĩo kana Amason Kingi nũkũvikĩĩa kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũikĩlanĩlya mĩvaka nginya nthĩ sya nza nĩ kana mboya sya kũmũlilikana mũtũtia Queen Elizabeth wa kelĩ nĩsyatwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ kanisanĩ wa St Giles ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Edinburgh, vala syavikwa nĩ andũ ma mũsyĩ wake matongoew'e nĩ King Charles wa katatũ, o ũndũ ũmwe na athũkũmi ma silikalĩ. Ũũ nĩ nthĩnĩ wa savalĩ ya mwĩĩ ũũ kũthyũũkw'a mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ ma nthĩ sya United Kingdom ta nzĩa ĩmwe ya kũmũnenga ndaĩa sya mũthya mbee wake kũthikwa kwĩ kyumwanĩ tũendete. And a time to dance, a time to throw away stones, and a time to gather stones together, a time to embrace, and a time to refrain from embracing. He who did not withhold his own son, but gave him up for all of us, will he not with him also give us everything else? Who will bring any charge against God's elect? It is God who justifies. Who is to condemn? It is Christ Jesus who died, yes, who was raised, who is at the right hand of God, who indeed intercedes for us. Who will separate us from the love of Christ? Will hardship, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? As it is written, "For your sake we are being killed." Mother's example, and the many affectionate tributes of these days, and from our assurance to him as a church of our steadfast prayers at all times, and of our unstinting support to him, as was offered to his mother, the Queen. Na twĩlika iwanzanĩ nĩ kana mathaũ ma mũvĩla ma sukulu sya mũsingi Kenya yonthe kana kĩwango kya nationals ala meĩtwaĩwe kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya walimũ kya Masakũ nĩmathela kwĩ ũmũnthĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa mathaũ ma sukulu sya mũsingi vaa nthĩ ya Kenya, Juma Balo, nĩ kana ona kũtw'ĩka syana sya sukulu sya mũsingi ila syĩ mathaũnĩ aa nĩsyeekasa mũno kũthaũka, ve na vata mũnene wa silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa mathaũ kũvatha kĩnandũ kya kũthĩnĩkĩa mathaũ ta aa na kwaka inengo vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Mathaũ ma sukulu sya mũsingi kĩwangonĩ kya nationals ala metwaĩwe kĩwanzanĩ kĩnene kya kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma walimũ kĩla kĩ Mĩw'anĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmathela. Mũnyanya syamanyĩw'a sukulunĩ sya mũsingi kuma malembetanĩ nyanya sivika na kwonany'a inengo syoo. Nthĩnĩ wa mũvĩla wa maũ katĩ wa imwana, Nyanza nĩmo matongoesya, namo eĩtu timu wa Western ndwoseleela ũsindi, vala navo nthĩnĩ wa volleyball, Eĩtu kuma Western moosa ũsindi, naw'o timu wa imwana wa Rift Valley ndwoselela ũsindi ũsu wĩna point 10. Nthĩnĩ wa mathaũ angĩ, ĩvo handball, imwana kuma Rift Valley nĩsyoosa ũsindi ũsu syĩna point 10, nayo eĩtu kuma Nyanza moosa ũsindi wa mathaũ asu ma handball mena point 10. Nthĩnĩ wa mathaũ ma netball, eĩtu kuma Nyanza nĩmoonie athaũki angĩ kuma lembetanĩ ya nyanya kĩkũngũ, na moosa ũsindi ũsu ĩtina wa ũsinda mechi syonthe ila siũthaũkawa kĩwanzanĩ kĩĩ kya Machakos Teachers College. Va mwene kĩvĩla wa mathaũ ma sukulu sya mũsingi, Rashid Balo, ndaelesya kana ona kũtw'ĩka ĩseso yu nĩyaumya mũthya kwĩ ũmũnthĩ, yĩ savalĩ yĩ laisi, nũndũ methĩĩtwe mainewa ĩvinda ĩkuvĩ ya kwĩyũmbanĩsya mathaũ aa. These games were unique, especially here at Machakos, because we have seen new talents emerging, especially soccer, all the disciplines. We have had a wonderful championship whereby these youngsters have the talents. And considering also that in our championship this time, we included below 15 years. So those who have taken part in this championship are those 15 years and below. And it was a very wonderful championship. We have seen talents, and I would urge the federations, as they proceed with up to national level, let us have these kids being identified, and then we nurture these talents so that we have best players in the country in future. Aa namo katĩ wa athaũki ala meũthaũka mathaũ me kĩvathũkany'o mevo volleyball na mũvĩla wa maaũ. Naitwa Dennis Kiprop. I'm captain from Rift Valley volleyball game. Sisi niko na furaha nyingi sana, tumefika level wenye national size. Yes. Na hiyo game ilikuwa strong kwa service, yeah. Touches na blocks. Lakini si tulicheza kwa service, strikers na blocks. Ili hiyo Kũkosa ũiiti wa mĩtũkĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ, vala avisaa mũnene kuma sivitalĩnĩ wa Bristol, Timothy Makasa, wenda ĩvindanĩ yũkĩte silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ nĩ kwĩkathasya kana nĩmavatha kĩnandũ kĩ mwanya kũkwata mbau mathaũ ta aya na kũĩkĩĩthya kana mavindanĩ ala athaũki maũmĩa nĩmakwata ũiiti wa mĩtũkĩ na kũendeea na mathaũ moo. Ithyĩ tĩendeea ũseo community yitũ. It is county government nĩyĩkĩte nesa nthĩnĩ wa kĩlio kya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, lakini ũu ndũtosya wĩ w'oka. Nĩw'o ngũkũlya kwa ndaĩa mbe vatonyeka makundi ala angĩ me mũvaĩnĩ wa ũiiti metonya kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa makundi ala ma community kana activity ila siendee sya community, makeyumĩlya vatonyeka tene, nĩ kana tĩkembwa tĩ part of kũseũvya community yitũ na kũendeea kũseũvya mũika witũ na mostly mayouth maitũ na talanta syoo. Ĩĩ. O na kũtw'ĩka mathaũ aa ma sukulu sya mũsingi nĩmaumya mũthya kwĩ ũmũnthĩ, syana ii syĩthĩĩtwe isilĩte maũito me kĩvathũkany'o, vala yu meenda ũtongoi mweũ wa silikalĩ yake Doctor William Ruto kwĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na mawalany'o maseo ma kwaĩlya mathaũ nthĩnĩ wa sukulu sya mũsingi na masukulu ala angĩ na kwaka inengo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers College, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda, o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa matongoew'e nĩ Faith Mackenzie na director wakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Lois Mũthama. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩkũendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.